v Budyšin běše ten odrяд ministerstva za nuskone. Tu odrяд navedol Hanski Günther. Hej. A tu je, gdzie są potom te co wiece byli gotowe, te odposłane, studijne podwożki odposłane, senu z liścinu zgotowił, ze tymi studijnymi smirami, a studijnymi psiecimi, a studijnymi letami, dokąd te leta były wszelakie, hulcy dobiachu do wojska i tak dalej. A to się podnosił Hanse, a on je ze tym podwożką jechał do Berlina na odrяд wysokie szulstwo, a tam są oni beste wubier no przychili za Serbów. Tak na przykład jeden letnik, nasza Lubina, moja dziewka, z toho letnika są szli 8 lat do tej rady na medycynu. A myśmy potem mieli takie uodnoczenia w Dreżanach na tej technicznej uniwersytecie, na nawodnickiej szuli. A tam jeszcze też od Schillerer szuli, tu zastupujący dyrektor. A tam są oni też uodnoczyli, jakie są wszelakie szule, które studnie smery obsadzili. A to też ta nasza szula tam, a da tu zastupujący dyrektor Mikan tedom беше. Und bei Jakob sagen wir, ihr habt ja 10 Mediziner in einem Jahrgang und ihr habt bloß 50 Schüler und wir haben ja 150 Schüler noch mehr und haben nur 3 Mediziner. Wie kommt denn das? A to je było te dzieło do Hanskiego. Hej. A ja sam so potom popšel, če to Hansko, proszę prema, Günther, dokąd się ty ze tymi liścinami, miał ty tam nieco na tej tajnej służbie ze tymi dinkami jeździł. Und bei niczo, Jakubie, to możecie pisać, te liściny są byli w tym Uniwersyteta Wysoka Fachhochschulska. Tam są te liściny byli. Hewak, nicht tu te liściny do dostania.